Mardi 1er avril, deza bonn fet zot tou ki pe fete zordi, lagran fami Lotover. Bonswar, Big Win Mardi, ou kone ou peye banker's cheque, enn minimum 1 milion roupi, sa Lotover so garanti sa. Ki li April Fool oubien konze piblik, promes Lotover, li tenir bon. Lekip tiraz, zot tou pre, top depar, nou large. Bonn sans, zot tou. Tiraz ki deroule, kom touzour, sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu e bann ofisiel Lototech. Sak semenn, tiraz Lotover fer boukou gagnan, ki li mardi oubien vandredi. Peye banker's cheque, samem bann zwer kontan. Nou pou dekouver premie boul ansam, li pe vini trankil, trankil. Boul pe melanze, ala li monte. Ansam nou dekouver li, nimero 17. Sa premie boul ki'nn sorti pou tiraz la, ou deza kapav fini korek avek Lotover so Hot Picks, biensir. Deziem boul, nimero 12. Enn ti konsey, napa atann dernie ler pou zwe ou rezwe ou tiket. Trwaziem boul pe vini, se nimero 18. Pou pa rat ou sans avek tiraz Lotover, demann ou detayan opsion tiraz miltip ou san traka. Asterla, nou al dekouver katriem boul, nou dekouver li ansam, nimero 24. Rezilta Lotover, ou kapav check lor website, rezo sosio oubien aplikasion mobil Lototech. Sinkiem boul pe vini. Ala li la, se nimero 13. De tiraz dan enn semenn, vedir ou kapav tant ou sans e mardi e vandredi. Siziem boul, lezami, se nimero 23. Eski Big Win pou peye avek set bon nimero oubien partaz avek sis bon nimero? Repons dan enn ti moma. Nou atann setiem boul vini, se nimero 8. Ala tou le set bon nimero tiraz devan lor ou lekran. Rezilta tiraz Lotover mardi 1er avril an ord asandan: nimero 8, nimero 12, nimero 13, nimero 17, nimero 18, nimero 23, nimero 24. Nou Big Win peye banker's cheque fer ankor 17 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 61 572 roupi. Peye banker's cheque fer ankor 17 fami refer net. Big Win mardi, Big Win vandredi, peye banker's cheque sak mardi e sak vandredi. Ou refer oubien re-refer. Lotover, fasil zwe, pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi. Prosin randevou avek Lotover, vandredi 4 avril. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.